Kaza namaz sonbagi matangda puna khangminasi kanagumбagi namaz nanthokhiba yawkhrabadi ningsing lakpaga khudakta songadabadi uzer leitana kaza singbada tapthaba gunani aduna kanagumбagi namaz kaza oikhrabadi mahagna madubu khudakta singdoktraba amasung atopa matam amada natraga mathangi numita singlage khallaga leiringai khudakki oiba mawat laktuna sirabadi double guna oigani amana namaz kaza oibagi ani subna athubada kaza singdabagi kanagumбagi namaz kayamuk kaza oikhrabadi ngamliba makhai athubada loinamakki kaza singdokadabani johar gi kazana johorda aduga asar gi kazana asarda singgadabani haiba akaknaba leite kanagumбagi tha khargi natraga chahi khargi namaz kayamuk kaza oikhrabadi ngamliba makhai masisu athubada singdokadabani matam amada kaza ahum mari singdokpiyu upai leitragana matam amada amma khatang oirabasu singbiyu masidi khwaidagi yamdraba masingni kaza singnabagi damak akaknaba matam leite ahangba matam phangbaga khudakta uju tawduna singdokpiyu adumoinamak makru oiba matam singdadi soloidabani kanagumba amagi namaz amakha kaza oikraba masigi mamangda kaza amma fawba leikhidaba natraga leiramlabasu singdoktuna loikraba sumnagi amakha asita hojik kaza singdaba oirabadi ahanbada kaza adu singdokadabani mathangda matamgi namaz songadabani karigumba mahagna kaza adu singdoktana matamgi namaz solabadi namaz adu oiroi kaza solaba matungda matamgi namaz adu amuk hanna sonkhigedabani adu moinamak kaza singdaba adu tasengna kauthokhiba oirabadi matamgi namaz adu oiragani ningsinglakpaga kaza singani matamgi namaz hallaroi matam loigedaba khajikta ngaisilagba kariguma mahagna kaza sonduna leiringai matamgi namaz nanthokigedaba oirabadi matamgi namaz hana solaga mathangda kaza singgadabani matam mani gi natraga ahum gi natraga mari gi natraga manga gi namaz sing kaza oikhraba amasung hairiba namaz sing asi nattana mahakki mathakta atei kaza amata leitaba haibadi mahagna baligi hek pharakpadagi kaza amata leiraktaba natraga kaza leiramlabasu singdoktuna loikraba oirabadi matam manga gi kaza namaz asi hana singdoktringai matamgi namaz sonba yade aduga manga makki kaza sonba matamda ahanbada kaza oikhiba aduna hana songadabani madugi mathangi kaza adu mathangi kaza adu samna hairabada mathang manau naina songadabani khudam oina kanagumbi amagi nongmagi namaz sing kaza oikraba haibadi Fajar Zahar Asar Maghrib amasung Esa gi namaz sing kaza oikhrabadi mathang manau naina haibadi ahanbada Fajar gi mathangda Zohar gi asumna mathang songadabani kariguma mahangna ahanbada Fajar gi namaz kaza singbagi mahutta Zohar gi hana solaba natraga Asar gi hana solabadi madu oiroi amuk handuna mathaktagi mathang manau naina solakadabani kanagumba amagi matam taruk ki kaza leikhrabadi hojik kaza singdrabasu matamgi namaz sonbi yaragani aduga hairiba matam taruk ki namaz sing asi kaza singba matamdasu hana kaza oikhiba aduna hana mathangda sonba haibagi mathang manau adusu leiraroi soningba ma hana sonbi yaragani thani ahumgi natraga chahi ani ahumgi mamangdagi kanagumagi namaz matam taruk natraga khara hena kaza oikhre amasung madung asi fawba singdoktana leiri matung tarakpadadi mahaki namaz amata kaza oiduba makhai sonduna lakli talak asida mahaki namaz amakhak kaza oikhre mong asidasu mahangna namaz matam amadugi kaza singdringaida matamgi namaz sonbe yagani mathang manawgi darkar leite masigi maram mathakki namaz sing adu kaza singdoktabadagini kanagumba amagi mathakta matam tarukki natraga matam mayam amagi namaz kaza tonduna leiba maramdagi mahaki mathakta mathang manau naina sonba wajib oidrabani tawigumasung mahangna amamam ani singdoktuna namaz sing adugi kaza amata leitre matungda namaz matam amagi natraga mangagi amuk hanna kaza oikhrabadi hojik mathang manau naina tartibta sonba tangai fadre matam manga adugi kaza singdoktringaida matamgi namaz sonba yadre adu moinamak namaz tarukki kaza oikhrabadi tartibta amuk sondrabasu yare taruk adu singdringaida matamgi namaz solabasu yaragani
नमाज कजा कयामुक लैरुरबगी मतुंगदा सिंगदोरक्तुना हौजिक सुमनगी नमाज मरी नत्रगा मंगा खक्की कजा सिंगदब वाली हाइरिबा नमाज मरी मंगा असि तरतिबतु सोनबा वाजिब ओइदे महांगना सोनिंगबा मोंगदा सोनबा याय अमसुंग नमाज मरी अमसुंग मंगा असिगी कजा सिंगदोक्त्रिङैदा मतमगी नमाज सोनबसु याय वितिरगी कजा ओइख्रे वितिर असि नत्तना अतै नमाज अमत कजा ओइदे फिबम असिदा वितिरगी नमाज कजा सिंगद्रिङैदा फजरगी नमाज सोनबा यादे कनागुम्बना वितिरगी कजा लई हाइबा निंगसिंगना फजरगी नमाज सोलबदे वितिरगी कजा सिंगदोक्लबा मतुंगदा फजर हंदुना सोनखिगदबनी सुमनगी एसागी फरज अमसुंग सुन्नत सोलगा तुमख्रे तहज्जुद की मतमदा हौगलगा वुजू तौरदुना तहज्जुद अमसुंग वितिरगी नमाज सोले नोंगालगा अयुक्त महांगना एसागी नमाज सोनखिबा अदु वुजू यावदना ओइरमले हाइबा खंगलकलबदे हौजिक महाक सुमनगी एसागी नमाज का कजा सिंगदबनी वितिर हल्लरो कजादी सुमनगी फरज अमसुंग वितिरगी नमाज खक्तगी सिंगदबनी सुनत सिंगदी कजा लेते अदुमनमक फजर की नमाज कजा ओइख्रबदी नुमित युंग्द्रिङै ममांगदा ओइरगना सुन्नत अमसुंग फरज अनिमकी कजा तौगदबनी अदुगा नुमित चाइरबा मतुंगदा सोलगना सुमनगी फरज खतमक कजा सिंगदबनी फजर की मतम हौखिगदौरे खंदुना सुमनगी फरज कक सोले सुनत थादोक्लमले मौंग असिदा नुमित वांखतलबा मतुंगदा सुनत की कजा सिंगदोकपा फै तविगुमसुंग मसिन नुमित चाइद्रिङै ममांगदा ओइगदबनी बे नमाजी अमना तोबा तौजरे महांगना महाकी मपुनसिदा सोंदना लाखिबा नमाजिंग अदुगी कजा सिंगदोकपा तंगाई फदे तोबा नमाजना माफ ओइदे नमाजिंग अदु कजा सिंगदोक्त्रबदी गुनाहगार ओइगनी कनागुमगी नमाज खरा कजा ओइख्रबा अमसुंग मदु सिंगदोकपगी तांजा फंगदना लैरक्लबदी सिरमदाई मतमदा नमाजिंग अदुगिदमक फिदिया पिथोकनबा वसियत तौरमबा तंगाई फदे तौरमद्रबदी गुनाह फंगनी इखै पुनमक हाइजख्रिब खरा असि खंमिनसि अमसुंग अतोप अतोप कयादसु खंहनसि